Царди хӕзна чи ӕй, уой фарстайӕн алкедӕр ратдзӕнӕй ӕхе ӕрдигон дзуапп. Фал ес уӕхӕн адӕм, ахургӕнӕги дӕсниадӕ ка равзаруй, уони хӕзна алкӕддӕр ӕй сӕ зонундзийнӕдтӕй ке фӕххайгин кӕнунцӕ, ечи сувӕллӕнттӕ. Уӕхӕн гъудибӕл хуӕст адтӕй Хӕзнидони скъола ачи Тубети Сланбеги ном хӕссуй е. Абони уавӕрти хӕццӕ скъоламӕ бӕлдтӕй Тубети Хаккиаси фурт Сланбег. Хӕзнидони исгъомбӕл уогӕй ин хъӕбӕр хъазар адтӕй ӕ алли минӕвари хуарздзийнадӕ дӕр. Ӕригон уогӕй равзурста ахургӕнӕги дӕсниадӕ. Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, ӕцӕгӕй уочи кусти йӕ уоди хъаурӕ ка ӕвӕра, уомӕн ӕ алфамбулай ка уа, уонӕн дӕр ӕй ӕнӕбалӕдӕрӕн нӕ фӕууй. Гъӕуаггин иссӕн уотӕ рӕстӕги фӕццохӕй уӕд литератор. Фӕззиндтӕй, фал уӕхӕн литератор маха зинтӕй, уӕдта е куд зӕрдӕй бакосидӕ. Пъалӕнттӕ ма еди бӕрцӕ пъапкитӕ байдзаг кӕнидӕ ма уони хӕццӕ косун, сувӕллӕнтти хӕццӕ косун гъудӕй. Ӕ бон адтӕй косун, коллектив уарзон адтӕй, коллективи дӕр мӕнӕ не пъерхуйзаг игъӕлдзӕг дӕ, гъазӕн дзубанди дӕр ракӕнидӕ, все алчидӕр. Ну, ӕгъдаубӕл багъдау, мӕнӕ куд фӕсевӕди дӕр, мӕнӕ гъӕуи медӕги дӕр адтӕй хъӕбӕр активный адӕймаг, архайдта адӕмӕн сӕ цард хуӕздӕр куд уа, уобӕл гъӕуи. Идарддӕр ба выпускниктӕ дӕр ку рауайидӕ, дӕр царди дзӕбӕх куд рацӕуонцӕ, уобӕл байархайдта. Ма ин мӕнмӕ гӕсгӕ бантӕстӕй. Сланбегӕн ӕ зунд ӕма уӕздандзийнади фӕрци ӕ царди над адтӕй алкӕддӕр адӕми аккаг. Ӕ бон адтӕй Дзӕуӕгигъӕуи цӕрун, устурдӕр ахургӕнӕнӕдти косун, уогӕ косгӕ дӕр ракодта гъӕуонхӕдзарадон институти, фал ӕнӕкӕрон уарзтӕй ке уарзта ӕ райгурӕн гъӕу, ӕ Хӕзнидон, уомӕй ба ӕ зӕрдӕ дзурдта уордӕмӕ. Ма ин бантӕстӕй фӕстӕмӕ раздӕхун, иссӕй гъӕуи скъолай директор. Уоци рӕстӕг беретӕ гъуди кӕнунцӕ, уӕд цубур рӕстӕгмӕ ахургӕнӕндонӕ хаст ӕрцудӕй ӕрмӕст райони хуӕздӕрти номхигъдмӕ нӕ, фал республики дӕр. Сланбег устур ӕргом ӕздахта ахургӕнгутӕ ӕма скъоладзаути ӕхсӕн ӕгъдӕуттӕ федар кӕнунмӕ. Ачи бон дӕр ин имисунцӕ ӕ уӕздан дзурд, куд фӕлмӕнӕй балӕдӕрун кӕнидӕ алкӕмӕн ӕ рӕдуд, байамонидӕ ин раст над. Фиццагидӕр Сланбег Хакязичи хӕццӕ мах фембалдан скъолай ахургӕнгӕй нин ӕрбацудӕй нӕмӕ литературӕ ахургӕнӕг. Хъӕбӕр ездон лӕг ӕрбацудӕй бӕрзонд литературӕбӕл адтӕй, ӕвзаг нӕ хаста, фал айдагъ уидта ма берӕ чидӕр дисциплинтӕ. Ма ку рбацӕйдӕ, уӕд ездон, хуӕрзрӕвдзӕ, алцӕмӕй дӕр ӕнхӕст фӕззӕгъунцӕ уотӕ. Айдагъ ӕй ездондзийнадӕ адӕймаги атӕ ӕрӕллау кӕнидӕ. Къласи берӕ адӕм адтан, 25-30 учеников ма сабур бабадун дӕр ӕвӕджи гъудӕймаг. Дӕр бацӕуидӕ фӕссабурианӕ гӕстӕ. Ма имӕ хъӕбӕр ӕдзинӕг игъосианӕ. Куд дзоруй, чи дзоруй. Бендзӕзӕги ку ратагъдайдӕ кълас, уӕддӕр ӕгӕр игъустӕй бендзӕн. Еу сабур бабадианӕ, баймӕ игъосианӕ. Фарстани ескӕмӕ ку уидӕ, ӕ къох ездони сдаридӕ, ма бафӕрсидӕ, ма фӕрститӕ фӕййонцудта ездонӕй, дзуапп раттидӕ ӕгасемӕн дӕр бӕлвурд. Сланбег алкӕддӕр агурдта гӕнӕнтӕ скъоладзаути равдауӕнтӕ фӕуурухдӕр кӕнунӕн. Скъолай ӕригон ахургӕнгути сӕхемӕ ӕрбахонидӕ ӕма си номи уӕлӕмхасӕн зонундзийнӕдтӕ раттунбӕл архайдта. Ӕрӕййафтон же коллектив, хъӕбӕр тумугъ коллектив. Нӕ фулдӕр нӕлгоймӕгтӕ адтӕй. Нур си еу дууӕ цал цуппар ма чидӕр ан нӕлгоймаг. Ма косунмӕ дӕр куд адтайдӕ. Етӕ адтӕнцӕ ма ахургӕнгутӕ. Сӕ фулдӕр ефстагӕй уӕлдай сӕ фулдӕр нӕхе гъӕуккаг ахургӕнгутӕ ми адтӕнцӕ. Кӕстӕр зунд амудтонцӕ скъолай рӕстӕги. Удта нур ба ӕз уонӕн зунд куд амондзӕн, кӕд уони фӕуурочтитӕ, проверкитӕ, ӕндӕртӕ нур ӕз куд кӕндзӕн. Ма къӕм кодтон, ӕфсӕрми кодтон мӕ ахургӕнгутӕй. Ма мӕ ӕрлӕдӕрдтӕй Сланбег Хакясович. Ма. Сӕхемӕ фӕххудта, ӕхетмӕ фӕххонидӕ сӕхемӕ. Ма мин ӕ зонундзийнӕдтӕ ка уони амудта сабургай. Уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ уотӕ мин зӕгъидӕ: «Старый воробей плохому зӕгъгӕ не научит, зӕгъгӕ. Ма цӕуӕнӕй, зӕгъгӕ, ма хаттӕй-хатт изӕрхуар дӕр искӕнианӕ уойуӕнгти фӕббадианӕ, ма мӕ ахур кодта, куд растдӕр пълӕнттӕ ниввӕрун, куд растдӕр расписани, хуӕздӕр ӕма тагъддӕр хеуотмӕ Исламбеги цы ахур кодта, ечи расписани ӕвӕрунмӕ, куд хуӕздӕр ӕма ме мгосгути хӕццӕ куд дзӕбӕхдӕрӕй бакосӕн, уобӕл. Бӕргӕ дзы кодта нормальный адтӕй пъланбӕл. Хуарз ӕгъдау. Лӕмбунӕг адтӕй, сабур адтӕй, уӕлдай дзурдтитӕ ма хӕлтӕ уоййасӕ некӕд кодта. Ну, бийнонти ба ести нӕ рауайун, конечно, нӕ фӕууй. Ма уотӕ ракӕнидӕ. Мадта замечание кӕнун ка нӕ зона, е ба нечи лӕдӕруй ма темӕй. Ага. Кӕрӕдзей лӕдӕрдтан уотемӕй цардан. Косунмӕ дӕр ӕма алцӕмӕ дӕр. Иуазгутӕ принимат кӕнунмӕ дӕр. Хӕстӕгутӕ дӕр берӕ уарзта, адӕни хӕццӕ дӕр берӕ уарзта, цард берӕ уарзта. Ӕхсӕвӕ ниццурхидӕ киунугутӕ арази ма ӕхсӕвӕ бонмӕ зӕгъун нур ӕнӕйчик. Нур мӕнӕ гъӕуи куд фӕууй, уой зонис, аллирдӕмӕ цӕун дӕр фӕгъгъӕуй ма фулдӕр мӕхуӕдӕг ӕ кустӕй ма цох кӕна, зӕгъгӕ, ӕ бӕсти дӕр уадтӕн. Хӕдзари дӕр фулдӕр май хъор кӕнон, зӕгъгӕ, уотемӕй адӕймаг. Еуетӕ кӕрӕдзей ку лӕдӕрай, цифӕнди ку уӕддӕр адӕймаг гъуди кӕнуй, ма ин над дӕттуй, цӕмӕй ӕ кусти размӕ цӕуа. Еуетӕ ахурбӕл иди адтӕй. Еумӕ ку сбадиуонцӕ, уӕд алкедӕр ӕ киунугӕ райсӕд, газет райсӕд ӕма зӕгъун, гьӕйдӕ ӕма ӕз ба куд ӕфсийнӕ, уотӕ рафснайун мӕйдӕ дӕр кӕнинӕ мӕ куститӕмӕ. Ма зӕгъун, мӕнбӕл ӕрӕги кӕнуй ма фӕттагъддӕр кӕнтӕ, зӕгъгӕ, ма нечи кӕнуй, зӕгъгӕ, ду дӕр райсӕ ма кӕсӕ. Уотӕ кӕнун байдайдӕ. Уӕ цард ку баеу кодтайтӕ, уой разӕй ба ӕцӕхӕн менеуӕг дӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй? Бакастгун лӕхъуӕн адтӕй, гъо, фал уӕддӕр алли адӕймагӕн дӕр чидӕр сӕйрагдӕр гъуддӕгутӕ фӕууй. Уӕздандзийнадӕ, уӕздандзийнадӕ. Рӕуӕг меуӕй мӕн адтӕй, уӕздан адтӕй хъӕбӕр. Мӕн амӕн дӕр постоянно дӕр уод фӕдздзорун. Бабай хузӕн игъосӕ дзурдмӕ ма нӕдтӕбӕл цо, цӕмӕй нӕ рӕдуйай, уомӕй хестӕртӕмӕ игъос. Е дӕр хеуод. Даже скъолай эти дӕр ка адтӕй хулиган дӕр арӕзта ахурмӕ уоййас ка нӕ эти кодта. Уой ба нӕхемӕ дӕр ма ӕрхонидӕ ма мӕнӕ хузтӕ есунбӕл дӕр ӕнӕгъӕнӕ устур пъартфел байдзаг кодта хеуотӕ. Фӕккосидӕ, ӕз дӕр ӕхсӕвӕ бонмӕ хӕццӕ фӕббадинӕ хузесунмӕ. Идесӕнӕг нур куд есунцӕ, уотӕ нӕ истонцӕ фасӕ, дони нӕ ниввӕрионцӕ, ниссӕйтайуианӕ. Ӕз дӕр ӕ хӕццӕ бадтӕн ма кустон. Фӕйнӕ хос кӕнун, гъе уотитӕ. Гъӕубӕсти нимадгиндӕр ӕма кадгиндӕр лӕгтӕй еу Тубети Сланбек адӕнӕн ӕгъдау раттунмӕ адтӕй фиццӕгти рӕнгъи. Ӕ царди над дӕр раскъудӕй уочи надбӕл цӕугӕй. Зианӕй ӕздӕхгӕй фӕндаггон фидбилиз ӕрцудӕй ӕма Тубети хонх Хӕзнидони федауцӕ ӕрбайсавдӕй ӕ зӕнхон цардӕй. Цардбӕл ба уотӕ хӕлӕф кодта, ӕй цума зонгӕ кодта, берӕ ин лӕвӕрд нӕййе, уой. Ӕ фидӕ 55-мӕ рамардӕй. Мӕ уже 5 анзи ма ку рацудӕй, уой фӕсте уотӕ уотӕ ба не нгъӕл адтӕн, мӕ фидӕй фулдӕр фӕццӕрдзӕн. Фал 65-мӕ еуӕт. Еуотӕ хечи надбӕл дӕр хеуомӕй рацудӕй ма уарзтонцӕ ма сӕ хӕццӕ. Дӕгуйтӕ сӕ хӕццӕ сӕ хеуӕнттӕ нӕ райстонцӕ, уобӕл ба абӕлти рауадӕнцӕ ма бинджитӕ дардта ма бинджитӕ гъуд кодта ма имӕ рауадтӕнцӕ атӕ нӕ хуӕрифурти фурт рамардӕй ма мардмӕ цӕуӕнцӕ. Ема сӕ мӕнӕ ӕрбамбурд кодта ма фӕннӕхстӕр. Уотитӕ рауадӕй. Ӕ ном, ӕ зӕрдӕхӕлар уод ачи бон дӕр иронх нӕ нцӕ Хӕзнидони цӕргутӕй. Ӕ фӕллӕйнттӕ ӕма хъиамӕттӕн ба царди цуди хӕццӕ дӕр аргъгонд цӕуй. Ӕ дзӕбӕх адӕмуарзон фӕдонтӕ ин ӕ кадӕ хӕссунцӕ идарддӕр. Ачи бон ӕ фурт Тубети Роберт разамунд дӕттуй Хӕзнидони скъолайӕн. Куд зӕгъуй, уотемӕй ибӕл устур ихӕс ӕвӕруй ӕ фиди ном, ӕ кадӕ. Архайун, цӕмӕй уотӕ ма зӕгъонцӕ, е дӕр куста ӕма а дӕр косуй, зӕгъгӕ, уӕхӕн сравнение ӕндӕрдӕмӕ ма уа, фудкондӕрдӕмӕ. Уобӕл ба архайун ба кӕми бантӕсуй, кӕд ба ма. Хестӕр хуӕрӕ дӕр ахургӕнӕгӕй куста. Иннӕ дӕр десятити ку фӕццӕй тугъди фӕсте, уӕд ахурмӕ адтӕнцӕ. Ма десятый класси бацудӕй скъоламӕ ма первый класси райдӕдта ахургӕнӕгӕй ма ракуста дзӕвгарӕ. Удта ку рцудӕй, удта Средний Азимӕ рандӕй ма уоми дӕр ахургӕнӕгӕй куста. Мӕнӕ фӕстагдӕр ма ка рамардӕй, ӕ хуӕрӕ. Ма сӕ еугурдӕр хеуотӕ адтӕнцӕ. Ӕз си уотӕ зӕгъинӕ зӕгъун, адӕми сӕрмӕ ма Хуцауи тас кӕмӕ уа, уомӕй ма тӕрсӕ лӕгъузонӕй. Ма уотӕ нӕй. Хеуотӕ адтӕнцӕ, уарзтонцӕ сӕ кӕрӕдзей дӕр хъӕбӕр берӕ уарзтонцӕ. Ма бийнонтӕ кӕрӕдзей ку уарзонцӕ, иннӕ дӕр хеуони фӕдбӕл цӕуй. Фӕлтӕртӕ кӕрӕдзей ӕййевунцӕ, фал фиди фарнӕ идарддӕр хӕсгутӕ ба ӕвӕдзи ӕвзурст адӕм ӕнцӕ. Ӕма Тубети Сланбеги цард кӕд ӕнӕнгъӕлӕги раскъудӕй, уӕддӕр ачи бон цӕмӕ бӕлдтӕй, уочи гъуддӕгутӕ царди сӕ бунат ерунцӕ. Ӕ рӕстӕги си чи нӕуӕг скъола арӕзт ӕрцудӕй, уоми ин кӕд берӕ рӕстӕг бакосун нӕбал бантӕстӕй, уӕддӕр ӕ зӕрдӕ рохс адтӕй, зӕронд дорин ахургӕнӕндони бӕсти гъӕуи ке фӕззиндтӕй дууӕуӕладзугон бӕстихай. Кӕд уӕд директорӕй нӕбал куста, е нӕнездзийнадӕмӕ гӕсгӕ ӕхе ӕ бунатӕй исуӕгъдӕ кӕнун кодта, уӕддӕр скъолай еу гъуддаг дӕр ӕнӕуой унаффӕй нӕ кодтонцӕ. Ӕ уӕззау зунд ӕма ӕ фӕлмӕн уоди менеугутӕ ба ин нур дӕр дарунцӕ дӕнцӕгӕн. Сосранти Жанна, Гайти Хетӕг, Александр Алексеев, Аланийы хабӕрттӕ, Хӕзнидон. Еума фадат сувӕллӕнттӕн райдӕдтонцӕ есун ӕрмӕг ӕмдзӕвгити конкурс «Помним сердцем ма». Нивондгонд ӕй сӕ сувӕллӕнттӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсгӕ ка байзадӕй, уоти мадтӕлти кадӕн. Ӕ сӕйраг нисанӕй кӕстӕр фӕлтӕрмӕ Фидибӕстӕмӕ уарзондзийнадӕй игурун кӕнун, абони цардмӕ фӕндаг аразгутӕн аргъ ӕма сӕ гъуди кӕнун. Ачи анзи ес фондз номинаций: хефинст ӕмдзӕвгӕ мадтӕлон ӕма уруссаг ӕвзӕгтӕбӕл, ӕмдзӕвгӕ аййев бакӕсунгут скъоладзаути хсӕн, уотӕ хестӕр кари адӕми астӕу дӕр. Удта ма бӕрӕггонд ӕрцӕудзӕнӕй хуӕздӕр хеконд хузӕ патриотон теми хӕццӕ баст. Куститӕ 30 апрели уӕнгӕ ӕрбадӕттӕн ес сӕрмагонд почта ket.poezii@mail.ru ӕгас ӕрмӕгутӕ дӕр мухургонд цӕудзӕнӕнцӕ конкурси телеграм-канали. Финалиститӕ ба хунд ӕрцӕудзӕнӕнцӕ ӕхсӕзӕймаг маййи Хӕзнидони Фидибӕсти Стур Уӕлахези кадӕн мадзалмӕ арӕзт ӕрцӕуй 6 анзей размӕ си чи салдати мадӕн чиртдзӕвӕн ӕвӕрд ӕрцудӕй, уой рази. Гъӕуӕй рацӕуӕг Хъамболти Марати хъӕппӕресӕй конд цӕуй ачи мадзал. Уобӕл нӕ ачибони равдист кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй, ӕнгъӕлмӕ уӕмӕ кӕсӕн иннӕ ӕвдесӕри дзӕбӕхӕй рацӕуӕд къуӕре.